Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 5, һарын литэ 13, нима улаагшан хонин үдэр зургаа сагаан мэнгэтэй угтаргайда һуудалтай. Энэ үдэр наһа уттаха, наһанай хэшэг дуудахада, эм залахада, операци хэхэдэ, уһа аршаанаар бэеэ арюудхахада, түрэ наадахада, ямар нэгэ сэнтэй юумээр андалдаха гү, али абахада, хубараг лама болоходо, галда хабаатай ажалда, дайнда, сэрэгэй албанда, гоёолто, зүүдхэл зүүхэдэ, мори урилдаа хэхэдэ, адуу һургахада, соёлой ажалда, магтаал, ёһолон хүдэлхэдэ, гэрэй ажалда, амитадые нүүгэхэдэ ба үгэхэдэ, найр баярай эдеэ хоол бэлдэхэдэ, газар малтахада, хахалхада, музей гү, али сейф нээхэдэ һайн. Хэлсээ баталхада, шэнэ гэртэ ороходо, зөөхэдэ, холын аян замда гарахада, моохсо гэжэ эмнэлгэдэ, газар уһалхада, сэсэг модо тарихада, хүдэлөөн ба нүүлгэдэ, хуулинуудые бодото дээрэ хэрэглэхэдэ, шухала ажалнуудта, шухала эрилтэнүүдые гаргахада муу. Луу жэлтэй зондо һайн, бэшэ жэлтэй зондо зохистой. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэеын хэлүүр һайн ажаһуухатнай болтогой, баяртай.